Lamsogo srangsani Kokborok koktwmao ang nong loge tongo Nimesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tabuk hasteni tongkhor belaino tongphlajak bwskangni 14 thaio Bidhan Sabha by-election chongmario achukthai manani bagwi joto phan thonlaijak, joto ongkhorlaijak awaimung khlainani bagwi. Tabuk hasteni tongkhor belaino tongphlajak bwskangni 14 thaio Bidhan Sabha by-election chongmario achukthai manani bagwi joto phan thonwi kholao ongkhorjak awaimungrok khlaijak. Abo hai kheno kwraksalo Agartala tei town Bordowali ni batainai TMC ni candidate rokno twi kaisa road show khlaijakha. Bordowali Bidhan Sabha ni TMC ni batainai Sonhita Bandyopadhyay tei Panna Deb no chongmario kwplai khlainani bagwi Melar Math Gandhi Ghat ni simi Bubagra Khor Agartala ni GB Bazar jora himbotok khlaikha Abhishek Banerjee bo. Himbotok paimani ulo Agartala Bidhan Sabha amchaio chongmarino twi kuthumung panda khlaikha TMC ni MP. Pandao manjakha TMC ni Rajya Sabha ni MP Susmita Deb, TMC ni barja manjak in-charge Rajiv Banerjee, haste kasko Subal Bhowmik agosong. লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। দাদা, তুমি এগিয়ে চলো, ত্রিপুরা তোমার সাথে আছে। সব থেকে বেশি রাজনৈতিক সন্ত্রাস আর সব থেকে বেশি অপরাধমূলক ঘটনা যদি কোনো রকম কোনো রাজ্যে ঘটে থাকে, সেই রাজ্যটার নাম ত্রিপুরা। ত্রিপুরা বারবার শিরোনামে উঠে এসছে, কিন্তু অন্য খবরে, ভালো খবরের জন্য নয়। অন্যদিকে, একদিকে আপনি দেখুন কি অবস্থা হয়েছিল এক মাস আগে, উপমুখ্যমন্ত্রীর সুপুত্র কি তাণ্ডব চালিয়েছিল আগরতলা হোটেলে। এরা কি ভেবেছে যে যা পারবো তাই করব, মানুষের ভোট নিয়ে লুটপাট করে একটা মানুষকে পুরসভা নির্বাচনে নিজেদের গণতান্ত্রিকভাবে ভোটাধিকার প্রয়োগ করতে দিতে দেয়নি। আপনারা ভোটে গেছেন, আপনারা পোলিং স্টেশনে গেছেন, আপনারা নিজের ভোট নিজে দিতে চেয়েছিলেন, কিন্তু দুয়ারে গুন্ডা মডেল আপনাদের আটকেছে। এই ভোটে সাহস করে বুথে গিয়ে ভোটটা দিতে হবে। এই লড়াই শুধুমাত্র তৃণমূল বনাম বিজেপি নয়, এই লড়াই ত্রিপুরার মানুষ বনাম বিজেপির লড়াই। আর তৃণমূল কংগ্রেস শেষ রক্তবিন্দু দিয়ে আপনাদের পাশে আছে। আজকে যে সংখ্যায় মানুষ আমাদের ভালোবাসা দিয়েছে, আমাদের কৃতজ্ঞতা, আশীর্বাদ, দোয়া, সমর্থনের ঋণে আবদ্ধ করেছে, শুধু এরা যদি ভোটাধিকার প্রয়োগ করতে পারে, 23 তারিখ ভোটে ভোকাট্টা হয়ে যাবে ভারতীয় জনতা পার্টি। আমি দায়িত্ব নিয়ে বলতে পারি। আমি বলেছিলাম নভেম্বর মাসে এসে, আমি তো ডিসেম্বরেও এসেছিলাম, নভেম্বরেও এসেছিলাম, জানুয়ারিতে এসেছিলাম, তারপর 2 মাস একটু ব্যস্ত ছিলাম, আসতে পারিনি। আজকে এলাম 14 তারিখ, 14ই জুন, আবার 20 তারিখ আসছি। এবং আপনারা নিশ্চিত থাকুন, আমি যে বলেছি 15 দিন অন্তর অন্তর আসবো, আমার শরীরের শেষ রক্তবিন্দু পর্যন্ত মাথা নত করব না। ত্রিপুরায় পরিবর্তন হবে, এ নিয়ে কোনো দ্বিমত নেই। আমি তো বলেছিলাম নভেম্বর মাসে যে বিপ্লব বাবু, আপনার বিদায় ঘন্টা বেজে গেছে। কি হলো? এক মাস আগে tata bye bye, খেলা শেষ। নৌকায় তো ফুটো ধরে গেছে, এখন নৌকার চালক পাল্টাচ্ছে। আরে নৌকা ডুবতে চলেছে, চালক পাল্টে কি হবে? আপনার কাপড় ছিঁড়ে গেছে, আপনি তাপ্পি দিয়ে কদিন চালাবেন? আপনি চালাতে পারবেন না। এখন বিপ্লব দেবের জায়গায় নতুন বলির পাঁঠা কাকে করেছে? ডক্টর মানিক সাহা। দুজন ডাক্তার প্রার্থী হয়েছে। আগরতলা বিধানসভা কেন্দ্র থেকে একজন ডাক্তার লড়ছে, বড়দোয়ালি বিধানসভা কেন্দ্র থেকে আরেকজন ডাক্তার লড়ছে। তাহলে ত্রিপুরার স্বাস্থ্য ব্যবস্থার এই দুরবস্থা কেন? এই জরাজীর্ণ পরিবেশ কেন? পাশেই তো মেডিকেল কলেজ, লোককে চিকিৎসা করাতে কলকাতায় যেতে হয় কেন? ডবল ইঞ্জিন সরকার কি করছে? 1 ঘন্টা রাস্তা হলে ত্রিপুরার রাস্তা পুরীর সমুদ্র সৈকতে পরিণত হচ্ছে। 1 ঘন্টা 2 ঘন্টার বৃষ্টিতে এই ডবল ইঞ্জিন সরকার। আজকে স্বাস্থ্য পরিষেবার এই দুরবস্থা কেন? 50% লোক নিয়ে, 50% ডাক্তার হোক বা স্বাস্থ্য স্টাফ যারা রয়েছে তাদেরকে নিয়ে আপনারা হাসপাতালগুলো চালাচ্ছেন, 4 বছর ধরে কোনো নিয়োগ নেই, কেন? মানিকবাবু জবাব দেবেন? পুরনো মানিকবাবুও জবাব দিতে পারবে না, নতুন মানিকবাবুও জবাব দিতে পারবে না। মডেলের জায়গায় আগামী বছর অর্থাৎ 6 মাস 7 মাস পর ফেব্রুয়ারি মাসে নির্বাচনের পর যখন উন্নয়নমূলক গণতান্ত্রিক নতুন সরকার প্রতিষ্ঠা হবে ত্রিপুরার মাটিতে, সেই সরকার দুয়ারে গুন্ডা মডেল না, দুয়ারে সরকার মডেল প্রতিষ্ঠা করবে ত্রিপুরার আপামর জনসাধারণের জন্য। যারা বাইক বাহিনী নিয়ে ঘুরে টাকা তাণ্ডব করছে। কালকেও আমাদের মিছিলের উপর, মিটিংয়ের উপর, কর্মসূচির উপর আক্রমণ করা হয়েছে। আর যখনই আমি আসি, শুনি, এরা শুনতে পায় যে অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় আসবে, ব্যাস শুরু হয়ে যায় উপদ্রব। এত কিসের ভয়? আপনারা তো এত বড় রাজনৈতিক দল, এত অর্থবল, এত এজেন্সি, এত সদস্য, এত শক্তি, তাহলে তৃণমূল কংগ্রেসকে এত ভয় কেন? তৃণমূল কংগ্রেস তো ছোট দল, তৃণমূল কংগ্রেস তো গরিবের দল, শ্রমিকের দল, SC, ST, OBC, খেটে খাওয়া মানুষ, শ্রমিক, কৃষক, ছাত্র, যুবর দল। তৃণমূল কংগ্রেসকে এত ভয় কেন যে আমি মিটিং করলে আটকাতে হবে, আমার মিটিংয়ের পারমিশন দেবেন না, আমার মিছিলের পারমিশন দেবেন না, কোর্টে গিয়ে বিচার ব্যবস্থার দ্বারস্থ হয়ে আমাকে পারমিশন নিয়ে আসতে হয়? কেন বিজেপির এত ভয় কেন? কেননা তারা জানে তাদের কাছে অর্থবল আর গুন্ডাদের বল রয়েছে, আর তৃণমূল কংগ্রেসের কাছে ত্রিপুরার আপামর জনসাধারণের ভালোবাসা রয়েছে, তাদের আশীর্বাদ রয়েছে। গণতন্ত্রের শেষ কথা। Kwrasalo 6 nong Agartala Baidya Abhinogoro kaisa kotor lahar himbotok khlaikha BJP ni batainai Doctor Ashok Sinha. Kwraksalo 6 nong Agartala Bati Abhinogoro kaisa kotor himbotok khlaikha BJP ni batainai Doctor Ashok Sinha. Aro tongbaikha MLA Shambhulal Chakma tei Hojo Committee ni Chairman Jasim Uddin khobwi kubuni adongrok. O salo Bati Abhinogor amchaio himbotok khlaimani logi logi lukurokni nok nogo hamari sanaikha BJP ni batainai Doctor Ashok Sinha tei lukurokni kaham phirokmungbo mankha. Kaibrwi Bidhan Sabha joto amchaiono juda juda tangmwnang tei chongbarini kok awaijagwi tongo. Kaibrwi achukthaio BJP no kwplai wngnai hwnwi sakha BJP ni batainai Doctor Ashok Sinha. প্রচার কিরকম তেজি পাচ্ছে? Door to door করছেন এবং road show. আজকে তো স্টার্ট করলাম, তবে থ্রু আউট এই ক্যাম্পেইন আমি যেখানে যাচ্ছি, ফ্যান্টাস্টিক রেসপন্স। মানুষ জানে তাদের ভবিষ্যৎ কী, মানুষ তাদের ভবিষ্যৎ গড়তে চায়, এই জন্য তারা সবাই বিজেপি করে। আপনার পাশাপাশি আরও তিনটা বিধানসভা কেন্দ্রের নির্বাচন আছে, কি বার্তা থাকবে সব জায়গাতে? সব জায়গায় তো একই বার্তা। চারটাতে কোনো, মানে, কোনোটা বড় মেজর, কোনোটা মাইনর এরকম না। চারটা বিধানসভাই সমান ইম্পর্টেন্ট ভারতীয় জনতা পার্টির জন্য, ত্রিপুরার জন্য। চারটা বিধানসভাই সমান ইম্পর্টেন্ট এবং প্রত্যেকটাতে একইভাবে কাজ হচ্ছে। ভারতীয় জনতা পার্টির একটা কাজের সিস্টেম আছে, একটা অর্গানাইজেশন আছে। সেই অর্গানাইজেশন প্রত্যেকটা জায়গাতে গ্রাসরুট অব্দি কাজ করে, সব সময় করে। এখন একটু বাড়িয়েছে ইলেকশনের জন্য। এই তো আমি জানি যে, যে কাজ আমরা প্রতিনিয়ত করি, তাতে মানুষের কাছে আমরা অলরেডি পৌঁছে আছি। ভারত মাতা কি জয়। পাটকেল ছোড়া হয়েছে। আজকে খবরও উঠেছে, খবরটা ওঠা বোধহয় তাদের প্রয়োজন ছিল, এই জন্যই ঘটনা। আদারওয়াইজ খবর তো ওঠে না। তো কালকের ঘটনা, নির্বাচনে এগুলি একটু একটু হয়, আমাদের তরফ থেকে হয়নি, হয়েছে খবর ওঠানোর জন্য। বাকিটা আপনারা বুঝে নিন। By election chongmarini bagwi jotono phan thonlaijak, obo haikheno chongmarini awaimungo ongkhorjak 46 Surma Bidhan Sabhani Tipra Mothani wngwi batainai Baburam Satnami bo haino. Bukcha achukthaini chongbari wngnani yaphao tei kisa salse tongsio. Kwplai wngnani imang twi lukurokni nok nok thangwi jwngjal birmani kokno khnakha tei kwplai khlainani rwai sanikha Surma Bidhan Sabha Kendro Tipra Mothani batainai Baburam Satnami. Kwdwk bisi romwi yaksi hapang tei tabuk BJP IPFT hapangni jorao bo lukurok mungsa sepsap manya birmano kwlaijak. Aboni bagwi kwbang vote rwui lukurokni seba khlainani barja rwkhe khawarwi hamkraini bagwi samung khlainai tei joto lukurokni hamari bai kwplai wngna twiwi kha butharjak hwnwi sakha batainai Baburam Satnami. O salo bono karwibo tongbaikha Tipra Mothani tangphang tei kubuni adongrok. যে বাগানের মানুষরে যে রুজি বাড়ছে, রোজগার বাড়ছে 310 টাকা। এখন যখন আমি আইলাম ফিল্ডে, ফিল্ডে আওয়ার পর যখন আমি আমার কৃষক পরিশ্রমী যারা বাগানের লেবার ভাইরা আছে, তারারে যখন আমি কোয়েশ্চেন করছি যে আমরার দিকে তো, আমরার দিকে যে রুলিং পার্টির দল, ওনারা গিয়ে আমাদের জায়গাতে প্রচার করেছেন যে বাগানের লোকগুলাকে 310 টাকা বেতন দেওয়া হয়। যখন আমি এসে এই জায়গাতে জিজ্ঞাসা করলাম আমাদের ভাইদের, তো তারা বললেন, "না, 176 টাকা আমরা বেতন পাই।" এখন কেমন মিথ্যা প্রতিবাদ বলে তারা ভোট নেয়। এই জিনিসটা মিডিয়া ভাইদের বলবো, দয়া করে এই জিনিসটাকে আপনারা একটু লাইভ টেলিকাস্ট করবেন। নমস্কার। আজকে এই নতুন বাগান অঞ্চলে আমরা door to door programme করেছি এবং প্রত্যেক জনসাধারণ আমাদের স্বতঃস্ফূর্তভাবে সাড়া দিচ্ছে যে আপনাদের পাশে আমরা আছি। আপনার জাতি এরিয়াতে এসেছেন আপনারা, ওরা কিভাবে দেখছে? আমাদের ওরা ভালো চোখে দেখছে এবং বলছে যে আমাদের 23 তারিখ যে উপনির্বাচন, এই উপনির্বাচনে আমাদের সবাই সমর্থন করবে এবং ভোট দেবে। আপনার সামনে ওরা কোনো প্রবলেম কিংবা তুলে ধরছে নাকি, কি বলবে? হ্যাঁ, এই অত্র এলাকার জনসাধারণের যে দুরবস্থা, এই দুরবস্থার কথাই ওনারা জানাচ্ছেন যে দীর্ঘ 25 বছরে কিছু হয়নি এবং এই 4.5 বছরেও কিছু হয়নি। এই দুরবস্থার কথাই আমাদের ওনারা জানাচ্ছেন। না, কয়েকদিন আগে বিপ্লব দেব সরকার বলেছে যে ওদের জন্য 320 টাকা করে মানে রোজগার দেবে, ওটা নিয়ে কি বলবেন? না। ওটা কি ওরা কি পাচ্ছে? না, না, ওরা কিছুই পাচ্ছে না। হ্যাঁ, শুনলাম ওদের এদিক নাকি দু তিনজনকে বেঁধেছে রাস্তার মধ্যে পুলিশ। আপনার ফ্ল্যাগগুলোকে উচ্ছেদ করা আমাদের ফ্ল্যাগগুলোকে ওরা ছিঁড়ে ফেলেছে, এটা সত্যি, কিন্তু কারা ছিঁড়েছে রাতের আঁধারে, এটা তো আমরা বলতে পারছি না। কেন এইভাবে, কেন ফ্ল্যাগ ছোড়া হচ্ছে, এটা কি বলবেন এভাবে? এটা রাজনৈতিক কোনো ষড়যন্ত্র হবে, নাহলে তো এটা ফেলার কোনো কথা না। Hagra hangkhoro salnwi berai phaimani ulo tangsalo kebengnai bodolni adong Manik Sarkarni twidulmung bai MLA ni kaisa bodol tangsal dibor damsa tamwi soti nwichi jora Salgra hangkhor boni thani deputation rikha kaijachar samungno twi. Salgra hangkhoro salnwi berai phaimani ulo tangsalo kebengnai bodolni adong Manik Sarkarni twidulmung bai MLA ni kaisa bodol tangsal dibor damsa tamwi soti nwichi jora Salgra hangkhor phani thani deputation rilaikha kaichichar sanmungno twi. Sanmung bwlai yapharmani ulo diborni damnwi tamwi soti thamchi tamo jora yaksi bodol Belonia bwkhakstwi habanogo koktwma thumwi panda khlaikha. Aro manjakha Manik Sarkarno karwibo MLA Sudan Das, Prabhat Chaudhary, Jasbir Tripura, Shyamal Chakraborty, Bandulal Saha, yaksi bodolni Salgra hangkhorni tangphang Basudeb Majumdar no karwi kubuni adongrok. Koktwma thumwi pandao kebengnai bodolni adong Manik Sarkar nangkukmani kok sawi khwnarikha sanmung manthairokno twi tei haphangni samung bwtharno twi. করে দেখেছি, তাতে এই জেলায় 98টি গ্রাম পঞ্চায়েত, 70টি ভিলেজ কমিটি, অর্থাৎ ত্রিপুরা tribal areas autonomous district কাউন্সিলের মধ্যে পড়ছে এগুলো। এগুলো কভার করেছে আটটা ব্লক, এই তিনটা মহকুমা, আর তিনটা local self government, তিনটা আরবান বডিজ, একটা সাবরুম, একটা শান্তিবাজার এবং আরেকটি হচ্ছে বিলোনিয়া। সামগ্রিক আলোচনার সময় আমরা দেখেছি শয়ে শয়ে মানুষ এসেছে। আমরা ভাবতে পারিনি এভাবে আমাদের প্রতিনিধিরা মানুষের কাছ থেকে তাদের নিজ নিজ এলাকার সমস্যাগুলো জানতে চান এবং তাদের হয়ে কিছু করার জন্য উদ্যোগ নিতে চান বিধানসভার বাইরে। তাতে উৎসাহিত হয়ে এভাবে তারা জড়ো হবেন, এটা আমাদের অনেকটা ভাবনার বাইরেই ছিল। এবং এতে তারা যে বিষয়গুলো তুলেছেন, সেগুলোকে ভিত্তি করে আমরা একটা স্মারকলিপি তৈরি করি এবং এই স্মারকলিপি ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেটের হাতে আমরা তুলে দিই। আমাদের ত্রিপুরা বিধানসভার ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী যে পরিষদীয় দল, তার ছজন বিধায়ক এবং একজন প্রাক্তন বিধায়ক, সাতজন। তাদের মধ্যে আছেন ভানুলাল সাহা, সুধন দাস, যশবীর ত্রিপুরা, প্রভাত চৌধুরী, শ্যামল চক্রবর্তী, বাসুদেব মজুমদার। আমরা একটা বিস্তৃত Krishnanagar দক্ষিণ জেলার ম্যাজিস্ট্রেটের সাথে ডেপুটেশনে মিলিত হয়েছে। এর আগে গতকালকে এই ডেলিগেশনটি সাব্রুমে একটি সভায় মিলিত হয়েছিলেন। পরবর্তী সময়ে শান্তিরবাজারে একটি সভায় মিলিত হয়েছিলেন এবং আজকে বিলোনিয়াতে একটি সভায় মিলিত হয়েছে। এই সভাগুলোতে যারা এসেছিলেন তারা হচ্ছেন সেই সেই মহকুমার মধ্যে যে ব্লকগুলো আছে এবং urban local self government আছে, তাতে যারা বসবাস করেন, এলাকার সমস্যা জানেন, এই সমস্যাগুলো সমাধানের জন্য সময় সময় প্রশাসনের দৃষ্টি আকর্ষণ করার চেষ্টা করেছেন, এখনো করছেন, অথচ সমাধান হচ্ছে না। এরকম যে ব্যক্তিবর্গ, নারী পুরুষ নির্বিশেষে তারা উপস্থিত হয়েছে। একবারে হলহল করে হয়ে যাবে। লড়াই আছে না, সন্ত্রাস মোকাবিলা করবে, এই লড়াই বাড়াতে হবে। ব্লকে ব্লকে সমস্যা ধরে ধরে, এলাকা ধরে ধরে গ্রুপকে সংগঠিত করে ব্লকে যান, বিডিওর সঙ্গে কথা বলুন, শহরে এসডিএম এর সঙ্গে কথা বলুন, চাপ সৃষ্টি করুন। আমাদের হাতে যে কাজগুলো, তথ্যগুলো দিলেন, এগুলো নিয়েই ওখানে যাওয়ার চাপ সৃষ্টি করুন। আপনারা নিজের থেকে চাপ দেবেন, উপর থেকে আমরা চাপ দেবো, লড়াই চলবে। এর মধ্য দিয়ে দাবি আদায় করতে হবে। লড়াই ছাড়া কোনো বিকল্প নেই। Thanai sal kisa swkang Amarpur Tiyari Mairang kamio BJP ni adongrok kaisa himbotok khai bubagrani sakao khuk sitra samani abono twino tom tom swnairok khadumung phunuk. Thanai sal kisa swkang Amarpur Tiyari Mairang kamio BJP ni adongrok kaisa himbotok khlai bubagrani sakao khuk sitra samani bubagrani mang swnamwi lathi rimani sokmani asani simino haste gwnangwi joto lukurok jolijak patimungno twi sejalaijak. Abo hai kheno patimungno twi Dukmali hatio tini kwraksalo tom tom mothonairok thansa khlai bubagrani sakao hanang pinang khlaimano twi khadumung rally khlai laikha tei bwskangni salo tomung se bubagrani sakao sitra patimungrok pati khe tom tom sonairok nilar tonglak hinwi bo damrokmung rikha. E-rickshaw society ni wngwi chwng haino hai khaduma rally chengna nangkha. Chini bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarmano twinai kwbangma chini dophani lukurok hamya saka tei aboni loge loge bini mangphilino kwbangma hamya khlaimani chwng nukha. Abo nugwinai chwng o Khumulwng Tom Tom E-rickshaw society ni wngwi belai kheno kha khamma tei khaduma chwng rally khlaikha tini. Hwnkhe aboni bagwi chwng o hasteni joto dopha tei joto bukung bara tongnairokno chwng koimung kaisano chini bosong bosong je raja maharaja chai phaimani, chini maharajani je chini bwthai, chini o hani malik, chini hani bubagra, bono se chini dophani kwbangma bororok siniya wngwi belai kheno uanama singcha omo hai lachimung rikha. Aboni bagwi chwng belai khe kha khamkha tinini hai dino, belai kheno khao dukhu nangkha. Aboni bagwino chwng tini chini oro joto malkhung e-rickshaw tom tom chalonai joto takhuk tei okra chakra rok chwng joto mililai chwng khadumani chwng rally khlaikha. Oboni sathe sathe chini koimung jara tabuk phano siya, omo hai tongmung hamya phunugwi chini Maharajno negligence khlai tongmani, omo belai khe chaya. Phainai salo omo hairok tangthung tai mwthakthung, omo hwnkhe chini bukung barani belai kheno sitra sijak siya, omo hai ekdom tola kwlwkjak dophani chwng phunukmung mari hai se kwlai tongo. Aboni bagwi chwng lukurokni thani kaisano komung, Chini Maharaj bo neta wngna bagwi bo phaiya, rang puisani bagwi bo phaiya, chini dophano phiyoknani, chini bukung barano phiyoknani, chini hano, chini manthaino maninani bagwi se chwngno joto thansa wngdi hwnwi phaimani. O jaga se chini borok kwbangma dophani bororok bujiya, tak phano uansukma kwrwi wngwi tongo. Aboni bagwi chwng oro jotono kha thansa, kha baksa khlainai chwng rally khlailaikha. Tai obono koimung chini joto hasteni lukurokno obo hai next time o ta wngthung, tai chwng jotono chini bubagrano kha baksa khlainai, thansa khlainai, chini hamjakmani mari phunukna wng tongthung hwnwi ani kok thaisa thainwi samani orono mwthakkha. Chini media rokno jora kisa yapharma bai norok belai no ani hamjakma tei jibai yapharo. Tini tamni bagwi chwng oro rally khlaina nangkha. Kok hwnkhe hai khe thanai 12 tarik 6 2022 ni salo chini twi mairang chini ha bubagrani mang swnamwi Chimlang Jamatia mungwi belai kheno hanang pinang khlaikha. Tai abo mwswk rwya na, aswk bui phunukha joto lukuni bwskango. Abono twino chwng tini chini Khumulwngni tomtom chaloknairok, e-rickshaw society ni driver rok tongmaliya, chwngno kaisa kha bumani rally ma khlaikha. Hwnkhe abono chini Tripura hasteni borok tabukbo mwnago khulugwi tongma hai ma tongkhu ani bwkhao. Hwnkhe abono kebo jate abo hai ta wngthu, je borok ohongkari, je borok khomota phunuknai, abo hwnkhe butua hwnwi hinjago. Agi siri sitini simi a kokrokbo sajagwi tongo. Tai kaisa biological ni kok tongo, "আপনাকে বড় বলে বড় সে নয়, লোকে যারা বড় বলে বড় সে হয়।" Kebo sak sakno tongmungno kwplai, ano kotor, ani sai tai kebo kwrwi hinwi uansukha hinkhe abo khai sikon se wngo. Chwng sinono kaham sana nangnai, chwng sinono kwplai hinwi sana nangnai, hwnkhe se nwng kaham wngo. Tai kaisa tongo, "Mercy is a great virtue," English bai kaisa sajago. Borokno hamjakmani, khairokmani, abo hai tongkha hinkhe se borokni ukulogo borok rwtharo. Hwnkhe aboni bagwino joto chini Tripura hasteni lukurokno kwcharna muchungo, jate by mistake abo hai tai ta wnglaithu, tongmungno tai waisa abo hai khe khlaijakha hinkhe chwng lukurokbo haino ereng ereng tonglak. Chwng abono tini kha dukhu nangwi chini tomtom rally ma khlaikha, kha dukhu ma phunuklaikha, aswk wngkhe lukurokno kok kwcharmani khe jate abo hai khe bo kaita uansuklaithu, bul. Hambai. Belaino kaham koktwma norokni bagwi chwng tubui phaikha, belaino porinani bagwi kaham sep. D.El.Ed, B.Ed, M.Ed tei B.Sc Nursing, ANM, GNM khlainani bagwi kaham sep tubui phaikha chwng Snung Kaham Education Service. Chini address wngkha South Takma, Takma Bazar, PO wngkha Uttor Takma, PS Santir Bazar, District South Tripura. Pin number wngkha 799144, contact number eba kokduk number wngkha 8731090492 tei kaisa kokduk number wngkha 8837089929. Email wngkha amarjitriang1994@gmail.com. Je rok higher secondary twiwi 45% twi pass khlaikha, borok D.El.Ed khlainani bagwi kaham sep tongo. Abo hai kheno ST candidate eba ST o khopjaknai B.Ed khlaina muchungwi tongnai rok MA eba BA bo 45% kheno khlai manai. Abono karwi bo D.El.Ed khlai manai minority eba SC general other student rok khlai manai 12 bo 50% hinkhe no. Abono karwi bo B.Ed o minority general SC tei kubuni other student rok khlai manai BA eba MA bai B.Ed khlai manai. Abono karwi bo M.Ed khlai manai 50% for all student BA, MA or B.Ed o. Head office wngkha Bir Chandra Monu, Takmasora, Santir Bazar, South Tripura. Mobile number haino hai 8731090492. Norok call tei WhatsApp ni bisingtwi bo kwrwngwi mano. Abono karwi bo kwrwng kwrwng hangkor eba district o chini kokduk number bo rijakha South District eba Salgra hangkorni bagwi kokduk number rijakha 8131880833. Gumoti tei Dhalai district ni bagwi rijakha 8837089929. Sepahijala tei West Tripura ni bagwi rijakha 8837488744 eba 9362121303. Unakoti Tripura district ni bagwi rijakha 8837296469. North Tripura district ni bagwi rijakha 9366686447 eba 9612395484. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi, abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tini kokrok koktwma aswk nungni kokrok koktwma naina bagwi chwng nini thani swrang.